Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj mus kwv ntoo ua tus tij laug lub tsev na. Nyob zoo cov ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no, nej cov phooj ywg sawv daws tau nrog kuv saib nrog kuv koom siab, pab kuv saib thaum pib txog thaum xaus seb peb kwv ntoo seb txom nyem npaum li cas lawm. Thov caw nej cov phooj ywg sawv daws koom nrog kuv es peb saib thaum pib txog thaum xaus seb peb kwv ntoo seb txom nyem thiab npaum li cas na, thiab puas txaus ntshai puas rhiab npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws. Ua tsaug rau qhov nej pab kuv saib mus na. Kwv ntoo tim no los puas yog? Hlob, kwv ntoo tim los puas yog? Ze ntsuav xwb nram tsev tuaj no puas muaj 10 kais? Dej nyob. Ntsis mas dej ho tsis tas mus nqa hlob yom. Ub, peb kwv ntoo tshaj plaws tiag lub caij no. Ub, cov ntoo nkeb kiag xwb tub. Ua yam, dab tsi nkag koj? Maiv. Ntev ntev mas no tshwm puag hauv xwb mas. Yuav poob los kuv tso ob zaug koj nab rov dhub pov. Ub, caum pob zeb saum no mus mas ntev ntev mas tshwm puag hauv kwj ha xwb cov phooj ywg. Nyob zoo nawb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb cov kwv tij sawv daws peb tuaj kwv ntoo, peb tuaj kwv ntoo lawm. No mus rau puag kwj ha hauv. Qhov no hauv yog qab tsuam suab no puas yog? Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua na. Hnub no kuv Tub Zeb Phab Channel kuv kuj zeem tau sij hawm los koom ntsib nrog nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no hnub zoo tshaj nawb. Yog los poj niam cem chim siab tuaj dhia qhov no hauv tias dhia qhov no hauv koj txog hauv ntsoog tag yuav. Tsis muaj neeg pom yuav ces. Nyob puag saum, hlob cov saum os. Tsis kav kuj yog cov zoo no nkaj. Ib puas tsis tau kwv ib vog tiag, kwv yog no na. Tshuav ib tug ntoo loj kawg. Tus ntoo no tseem yiag thiab loj zoo tsev kawg. Lub hauv paus loj kawg li. Txawb pob zeb no, txawb pob zeb no puas hauv mas ib me chim mas hnov ruag no puag nram ub no tuaj xwb yom. Koj txiv mam thiab. Tsis ntshai kiag na yom. Ntshai peb qhov no hauv xwb. Nov rhum no ub. Tshaj plaws cov phooj ywg. Tus koj mas yuav mus rau kwj ha tus koj na. Ha, ua tsis tau. Yus tuaj txog no yus ntsia no hov yus twb ntshai. Yog. Ha, mas muaj, tab sis mas ntawm teb chaws muaj mam. Cov sab pem no yog, cov sab pem no zoo nkaus tias yog aim hlob cov na. Ua cas tias tuaj thauj xwb no yog ho tuaj xa thiab tus sab plaws yog tsis nqa. Kuv tsis txhawj, ua tsev quav hlau nyob yam. Kho rau, muab yam ywv ua es xwb yog phooj ywg. Cov pem ko twb yog, yog sab nrad yog khum tshaj plaws, peb kwv ntoo na. Es hlob, es tsis tau kwv xwb los? Kwv xwb los? Pom sab. Muab tso ko ntsis mam tuaj nqa. Kwv ris ua yuav poob xwb, yuav xyov cas yom. Muab txoj yam ywv los pav ris xwb. Mam thiab lawm. Ncaim tau pob zeb. Daim no tsis hnyav kiag, feem hnyav tag tsib caum li. Hlob, fais os, fais tau. Cov loj rog muab zog kab ncaj npab luaj qw nruas them mus zog. Wb zog laus ntais tas rau kuv ib leeg xwb yog phooj ywg. Kuv ne kab tiag nrov ruag pom. Nej tus dej npluas nej ua tau nej mus xauj nreej roob tom no. Kuv tsis tau nkag thiab, txiv Txam thiab txiv Hawj mas yog nkag. Nreej roob tom no tus dej npluas mas cas los. Maiv npawg dej me lawm. Mam thiab lawm. Ua tsis paub thiab na, rho yam ywv es. Hais yus xyaum tsis tau yus thiab hlob yom. Nyias xyaum nyias xwb. Ua cas ua mas. Ntsis kuv mam kwv. Kwv tso tej daim loj tsawv kuv ntsis kuv mam kwv. Yam. Ib puas peb tsis kwv tim ub roob los. Ntov no txog lawv vam thiab nkag tus ntov tsis paub seem ces kuv cia li no luaj nqes loo tes rau. Peb txo sab tom, txo lub sab tom no qis ntsaub no mas txo sab tod los nws thiaj los no, yog tias peb txo tav tav no haum. Lawv twb muab sab tod txo lawm tab sis mas lawv ruam lawv txo qis hwv. Muab ruam yog nws ntov rau qhov nws muab txo qis tsis luaj, yog nws ntov lawm tod los cas. Yuav tso nplawm tim no ntag. Thiab tim no ntxhab luaj yuav cas kaw. Thiab lauj, nyob qhov chaw no twb yog hmoov zoo twb los tau qhov chaw ib niag tiaj zog no, koj twb tum tau cov ntoo. Huv plaws li. Hais tias nej yom, hlob yom. Rho yam ywv xwb, rho yam ywv es. Yog. Puas sab os? Ub, keej a. Thib no riam kiag yom. Kwv daim loj tseem liab qab thiab na. Kuv yeej plaws. Maiv os, kev dab tuag tej no puag nram kwj ha los tias tsis muaj neeg hos. Ub, qhov no mus no txoj kev pob zeb no nram tsev mas kuj tuaj nram ko tuaj ib leeg tsheb tuaj ib tshua tau. Puag hauv xwb. No puag hauv txoj kev dab tuag kev me tuaj nram ko tuaj tsheb tuaj tib tshua ntau thiab. Mas ib sim peb zaum ib pliag tes xoo fim no ne yom. Ces peb qheb peb teb xoo nej tswv. Tsis qheb tsis qheb tsis tau qhov cawv xwb yog. Plaws tias lom zem plaws thiab. Zoo siab nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua los nej tseem zeem tau nej lub sij hawm los pab koom kuv thiab. Es muaj lo lus ua tsaug, peb mam li sib ntsib dua.